pressure waiga siti namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere ga kiamamogusi Chinsa ninya chia bono marogobo manchua omo rigerali chingaki na koreteire ekionga chinsa inya asenchira yobo ikiranu nje nigongoro kwa aroni ototo nyangiri oitoko kwatera na kwanza mimenyerilio niga koruku isoni makoli Manjumurigirali ekionga chinsenya ni gotoko cha kurwa sense ya Amerika chingaki kobwatakana amo nobocholi bwanyataka bakwane kiwalit kuri goro nigo omurwanirwe kiama kia Republican na ande ole omurayo mukoro bwense yu omoske Donald John Trump anyaraka omurayo gosoka Joe Biden roboti oruo buna rogo cha sembeo. Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. Donald John Trump nere omurayo muyahuense Amerika magigayo kumubwa omurwaniri wa yawange kiki omukonyi bomurayo bwense yu Kamala Harris. Trump ni gapolitiki rogo kyo borayo bwense yu omwaka bwechirubere na 15 mo ase abwetwe no murayo bono Joe Biden ase obocholi bomwaka bwechirubere na 20 nigo obutodukanu bonne bwanyense yu omenyekanete buna Capitol Hill na ase obocholi bomwaka yiga nigo Trump arobiri kwamirania na omurayo bono Joe Biden na kolende wetira ase okwengana kw'emyaka yaye Joe Biden akeru ase engwana yaye yokweralia buna omurayo bwense yu Trump nigo alia eira yogochia koene kebuna ense America kanko genderere ase And then your 45th president. And every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children. America has given the Senate races in Montana, Nevada, Pennsylvania. We're all won by the MAGA movement. They helped so much. Trump amono mokonyo ye boburwaniri boburayi bwense yu JD Vance nigo baratianiwe omotienyi omotangani bomwaka ogocha chitariki 20. Aaron Ototo Nyangiri, Gatembe TV. Manjumurigirali na kubwatakana amo nobocholi bwanyataka bakwane wa asense America nigo abamenyi evensemo ya Nyamira gosimye county ya Nyamira nabakanya asomwa bwamo bagenda kokera egetambukiro gose anyataka bagakorarigwa buna omobui ase arajiko bagakuwakirisha chinsemo cha Minnesota ime yense America roboti oruo buna rwariganigwa amo no mulikito Brian Sagini isena kubwatekana no bocholi bonene bwense ya Amerika bocholi bwirera chikampeni kubwatansa senseyo asabange besokena kubatyoterelia barwaniri ba angekengwa bekiro kyobora bwense moske Donald Trump akora sensemo ya Republicana oyibego mora bwense yo asamatuko amagega. Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. Nomurwanelio yebwange kegimo ibego konyoro mokonyo mara ibwense yomoske Kamala Harris korwa sensemo ya Democrata in America. Good evening, everyone. Good evening. Konganchere nkumanyiguru muswatyo mo Kenya umwiboroboro gongorwa gusia rya Nyamemiso tombe ase wodi ya Magombo kitutu masaba county ya Nyamira uibo igaso bocholo bega bwa America ochorwa benne ko mwakilishi bwe district ya 38A area Minnesota gose Minnesota representative elector wetara sekiama ya Democratic Farmers Labor Party uyobo ase birengo bya 64.78 na kumwa
kiranse umurwaniri wange kigimo akurwa sense ya Republican na Brady Olson na kuirera Hulda kobo mo Kenya na bigo mugusimo tangani kigima kubwekero geke. Stand here as the first Kenyan born person ever elected in an office in the United States, y'all. The whole entire US. Yes. Yeah, baby. Hulda nigo asomereta mangana ringi to boncholigo se international business na boigo international relations na nigo konyaro mokolie gasia se company yemo asaringo monene bo boncholigo go se global business manager and privacy operations manager. The places that now that we call home. This moment is proof that dreams know no bounds, and that when we work together, guess what? We make history. Hulda nigaru mwana o Philipa na bego Tabitha Momanyi na nige amate yabere gati yechi amate chirichintanga nikigima kurwaiga Kenya konganya guchia sense ya Amerika aseba beira rora seke kakiagwetani myake 20 na nigo ba utete kuirani gwa Kenya ko bakabua ekina. My parents sacrificed so much to give us the opportunity to pursue our dreams. And it is because of their strength and their hope that I stand here tonight. So proud to be a daughter of Kenyan immigrants. Their story has driven my commitment to justice, opportunity, and inclusion, and it's their journey that has led me to this moment. Hulda nigo menye tensemo ya Brooklyn na boigo Minnesota bunenka yabo na niga nyomire na Bata Hitsley na niga bwata bana babiri JD Ray na boigo Jordan na Philippa. To my supporters and voters, thank you for believing in me. Thank you for believing in our shared vision and for putting your trust in me to represent this district. Amen. Together we have proved that when we come together, we are truly stronger. You can expect that my door will always be open. I promise to listen and advocate not just on issues that matter today, but for the future we envision together. I will fight for safe neighborhoods to all. You can count on me to bring your voice and concerns to the Capitol in St. Paul to ensure that our community. Hulda voigo manyibwa ebubarai niga bonyora kurase ko bomorai go somo president umwanya getinge Minnesota segeka kemya ketatu na esabari ayo kuriga ko bomorai o Minnesota nigo ya chageto mwako eto mutinye 12 chinga kya etete bitambukiro byonsi go chakira koro keganga yayo kora district 38A go ikakoligerelie kya magia Democratic Farmers Labor Party go nominations na bono weka kobo mobuya sobochori ase district yega e district NNP asoro gongorwa Minnesota Nabuna Getembe TV nigo tuatebire congratulations a Minnesota representative elect Hulda Momanyi Hitsley. Iretare anem Brian na sagini isena. Na umanchumo digerli kubwata kana amono gochora kwae Hulda Momanyi buna omwakilishi ko jinse mochi America kubwa mono jinse mochi dicha Minnesota nigo umulikito Freddy Agaria nyara kabaga gutara gwika ase kinyoro kia Nyamemiso chi semo ya Nyambalie wodi ya Magombo Kitutu Masaba county Nyamira sanyara kabaga gusangereria ebirengereri kubwa mono kurwasi ya mate yaye Hulda Momanyi abanyara kabaga kumukwana buna omuntu orogeti eganga yoborai kurwa gengio na gwikabona munanyara kabaga gochorwa buna omu representative wasomo wakilishi asense ya Amerika oigo nigabanya ko bakoni kuna nigabara chikwenda ko musabira asobora ibwaye imeye nsejo na gutumanya mulikito Fred Agari nigobo mogo komunene ase kinyuru Kenya Memiso Nyambaria wodi ya Magombo Bogitutu Masabi County ya Nyamira chinga kiomosubati Elieta Hulda Nyamisa Omesa yuro mubyale Onyamemiso Nyambaria gochoro koba umuseneta ase kirogo gya junior senator asorogongorwa Minnesota America asebono baiso kyabange kigama eliyogo chengera obubuyoboiga omwana oyo iga no mojokorone akinaga iga kabuya ngina nigare ko somye sukuru ya Nyambaria omwana no arurete Nyambaria kagenda ngumbu aiga ngumbu to wakambuya mono bojure ngima na gusie ngima
omwana no yubwa abantu bonsi maiga bono omwana okire ngumbu na bogitutu yeite amasaba tuchengere omwana oito mbuya mono isokuru y'omwana olya mumanyi nero mukaga kiriaga gobwati uyondo omunoye omwana oyo n'omuchukuru abantu bonsi bamwanjete igente gakorete yabiri kingenjo asetole mona abagusi nanka twensi gudugute ngambi ya mono abana barute ka Kenya bare abinwerere tatu mwabona mamu mwabona ngo batangante kwenda America bakatiga abana bagacha ko padai go cha America ekero bagenda bakagenda bakosomera school kera kanya ba ikiri class about class 1 2 3 bakagenda America kwa George Misad former director sai na tu anjit kerongo ku direct isemo murumin so ire tiri tank god asa ya to kolera sa America na mtu arore kana sisi kiri yense ngima na ambia mona sa America lubakora temere mehemia Ulda obeirega akwaro kianga no murayale as the extended family yomong in America na mumanyi asengencho nyari de kobaga koreta chikase ni chamu abamo n'abantu bamwabo at large bakorokia omugokobo nigo baba bakorera buno omusubati Hulda abeire oyobogo konyo konene asichiamati chire kitali kwenyara nabo igononya n'ekisukuru cyanka asabeire okurwogosira namono asabana kinyaruka bakorera igoro yogosemelia kwabo asammatukali mutwe chinga kiboigo bamuganeirie amaya elio oburayi bwaje bunyare ko baboko mugendera buya bajita bwa America bajitu kwe babantu basituka Kenya ngoja renge oja kero bajiri Kenya ga oja bari gikingende emechere kianga bana bantu bato bolemerwa au wase Kinyoro Kenya miso aso omwana Hulda mumanyi aiboreire mba ime omumanyi no mesuminto omwana oyo no mwana omuya muna mumanyite omwana omuya nabagotoinyora nabagotokorera amaya bono muna toigwa Nyasaye makorire gekone na kinga kinchire nanda aganitie nganya ariko ba ari atagite chikurechi tachinyora lakini Nyasaye oria o manyete kinga kya gocha konyora kinga kiechi na kyanyorire twira neri ngambi ya mono ni gotogogete na guchinga ngujariga mundu je gotiembegete omwana onero ntumira ko ngumbu onyore gotokonye ko bona ne bona nyore unabona anyore uburayo mani mate na tokonye buya mono kubwari nari ngotokonya gagokonya bataka babura kamwe n'abana b'ekisukuru nabwangoiga nakonya ekisukuru chetu kitwetana ine the sanitary towels asabana baisike aseige tote Nyasaye itombi yamara asenga ncheko negatokoreire oyo omwana ogwata moyo murabu enkore ndabu omerete enchoke okwera bune power so abanyeri yatanga Inkoripoterege tembe korwase Kinyoro Kenya memiso Nyambaria wodi ya Magombo bogetutu masabimie county ya Nyamira inche Freddy Agari nawigo mochengo nigo nyaraka bwa kwaniki wa ase chinse moche Nairobi ase amate yaye eyuere aso mucho Nairobi asabanya kwa babako kokera egetambukere kigyogo choro kwa Hulda mumanyi muna umuwakilishi ase chinse gosa sense ya Amerika kwa muno ense media mantegamna Minnesota asabanya kwa babako motogia na kumusabira amanya kigima Italiana Nkoroku Joyce bosiboli mumanyi ogutu twagokire congratulations aso mwana one Hulda asobo buinya sakoire na sechinga kichonsi bikwarigirie oburayi rero tukare goteba nga mbono kwabonyora so oburayi kwabonyorire n'oburayi bwao igo buraso muchumu manyi bwensipi otweinyuire babo mintorarire o babo minto igare goteba nga igagosomia abana bareta oburabu ase mwaye bono oburabu bwasoire minto mwababa miriko bonyo oburabu bwasoire nyamemiso seito oburabu bwasoire ase gusiengima. I'm so happy. I am delighted that one of us has won in the US. This is history,
that has been made, and we are proud of our own Kenyan Hulda Momanyi. Miaka nemekobwate minyoka. Naende minyoka, naende ankyokende. My name again is David Omesa Tinega. The Minnesotans knows me as Uncle D. Today I'm here and I'm so proud. Uncle D, Minnesota Chew. Minnesota Chew. Thank you so very much. Thank you so very much. I wish all our people in Minnesota the best, and I know very soon we are seeing one another. Chindega chonsi no chiro chingumbu elinde tosereke ekirogo ekenene ko bweke kwanyorire tiganya sana ko guseseni ondie kimbia mono omwana ono ondie ki na gokire mono sana igongo tagete ige mbori yao no ero kucha kuria next time koromo bango chiche elinde nkonyenyere mbori bia mona sega singia mwakorire yani time tinkinda kwane nanyorango geta singincho yoko ibuno mwana ominto oratenene for long lakini nyasaye bwanchire rero irire kono turi no magoko manene mugondo narenge gosimeke bituma igona inokire igairo mesa ntaina inokira abwo njuto nakora ebinto tware koriya Our dreams is valid because Hulda has exhibited resilience and looking for this seat not for her own sake but to represent the community, to represent the family, to represent Kenya, to represent the United States of America, and above all to represent Minnesota, Brooklyn. We are so excited, and Hulda, you've done us proud, and this is our victory as much as it is your victory. The world is happy. The nations are celebrating you. Thank you so much, especially to your credible parents, Brother Philip and Sister Tabitha. God bless you very much. Thank you, Bart. Thank you, Ray Jada. And thank you for your son, Jordan Philip. God bless you. We love you. We are excited. Thank you. Togotigana nayo ya Amerika na Minnesota mwanjomo tegereri nigo igati yabamenyi kurwase bunge nyari bali chache banyarakoba abakosangera litukolia lero munenjera ya muyokuru ebirengereri igoro boteneri bwikiganje gya CDF nakuba muno obokoreri ime ye bunge yuas chinse moja keumbu mulikito Daniel Ontiri na mange Iligo sange birengereri byabo na gukwanira igoro yogosemeri kwabo inse yoburai bwabono hase bunge yenyere bali chache Nsiyo moske zairi janda abamenye kurwase chinsemo au na mono kurwase wodi ya Keumbu nigo basangirikana hase nyumba yeme sangirikana hase nsemo ya Keumbu asomorobolyo bogo sangiriri birengerero hose public participation yule kurawa nawo bisa kurwasa bisi yo mubunge wensemiyo na mono igoro yikigancha kya NGCDF Asigikaro ekyo yikirenwa na buwatani au higatia bokurwase sekta yoburindi higatia bo abo bisa babanyimbo kurwase getaseni ye Keumbu na bagambi bensemeiga abaonchulia kurwaso mocho Keumbu aborokia higati ya buwatani banda bange okwana negetaseni kyagatembe gekeke magaga yogokori gikarekyo abateneri abaga abaragwa na Zefania Utundo na Evans Makori nigo bakwana igoro yigikarikega anene public participation yegegere ya CDF emiradi ya CDF ekonyara kwa kegokora ase constituency ya Nyaribari so igore twarengase ward ya Birongo tugakora ne ward ya Ibeno ere twarenge ward ya Keumbu nganda tore ward ya Obaracho ine gangenene na nene binde bimwananji akorerwa orwase fund kirito konyora chia CDF asenyaribari chache chinga kecho nigo bagokere getambokero kyabamenya haso gosange birengereri byabo na mono igoro yechibasari egetambokero abateneri abaiga bagokera na koliera gochia gochikerania basangereira maoni abantu barure ji project mbali mbali orwase chipara barure ojia chisukuru akwanire igoro ya mache kwanire igoro yechipasari egento totagete promise abanyaribari nkelinga amaoni ayabuna mwarure onda eteko bashwa nga maoni aya ikire
naende tutete kobashwa ng'abuno obisi ngoikera nitore kulingana n'eki request mwarure rero. Asense mwende abamenyi kurwa ase wodi ya Keumbu nigo bigo bagokera getambo kirekiga kyo mubunge na gukwaniriro yogosemeri kwabo buna onsi na chigonchiriria ariye komiti imade ore mechieso ira akore mechieso echigokonya uchibosia abana baito bachigogenda uchibosio bachigotokonya twesokonyeke abana bagabinyoke kwere ward kero myogire ward bache location bagane location bachirege sub county baganda regional by national mwana agenda oraminyoke agenda buya agenda ngumbu takonya ityo konyekire kubwa waro tera nsabo sansa ibinda tokore nebinge naende bia toriere ira nebinge igo mweshimiwa amagendero genderete nonye public participation yetu twari rero twarore ng'abantu barura maoni abo naende bagwata gosemeria asori mono abantu mbate banga asense moye chipara chiatemire kunguru sana egento gioka chibe kwechinda makarabati egere inchere eteke n'abantu naribo no endagerera arubu kuru marisa bume aribuna yachakire ge macheni egenderere gese myaka 5 naboko nyori chinchi yarore kanene especially inchinchira nchiro cyakwanwa uninchira yabo mwagi yabire myaka mingi tanya korosibwa nenderere ko muru omoromo muroberio honga buno ega nigo bigokoreka se chiabisi cyo mu MC ase wodi abo baracho asankyo orache gokoreka ase wodi ya Kisii Central area ya Kyogoro Kulbatirigata sani kia getembe kuroya se kaunti ya Kisii litrene nguruku Daniel Untiri na boy go mero bari bune unigo yanyara ko bage ko era ko eniki wa ase bunge yenyeli bali masaba ko mono ward ya Gesu amone ward area Masimba abuna gutumanyia omori kyoito Dani Muzungu Ditkoria kaberero nigo moyega bwo kugendera gusangiriria ebirengererio igati ya magendera ria korekanira ase bunge ya Nyaribani Masaba ise yoborai bwa Dr. Daniel Manduko ditkoria rero abamenyi kurwa ase wodi ya Gesusu nigo banyano ikarana asensemeria rio chungo kurwe ebirengererio biabo ikarabo iga asensemeria Masimba woda moyego yonyara korekana Umoigo yonyara korekana ase chinsemo chirichiala masha akorire naende twamoire pongezi emyaka yetigarete akora manene mono akuruku wonderful naende ensemende twateba iga ase ngenjo ya CDF noego tigara Masimba ase tokogenda namagoro twanyeike no mheshimiwa turekate sio mheshimiwa Nyaribani Masaba Daniel Owoka Manduku unaleta participation ya ase ward yetu ya Gesusu umaite twanyorire faida nene sana kiagere bintu mbira bitomiseti biabere promise naende momaite ngo mheshimiwa ase skuru Mr. Daniel Owoka orosiri chiskuru cheto chire exemplary ase constituency chinde chire the neighboring intoka enderete chikorobo bekire buya necho yasia chia CDF wako chiuturais buya Chinga kieche chioni gaba menya baiga banyara kuru ebirengere byabona goteba inse emyaka yebere igekatia magendera nyare korekana kuru asorogongoro iga igatia bokorosi bwa gwechipara chipasa likwena nuwa senjira yo bwene no bwasioku igatia yanda mange yase myaka yebere yarire at least yo mwesimi wa Manduku no chipara orosi charore kaninge chiro chire chipara chigweteka ase nanda teme mono koike ground gotarere ground abangi nambara meganga asengenjo barabange se chikura bainyoru asengenjo ye ground ne byombe atarere ebi abangi na bonsi na ubara morengeredi 2027 Igo banyara gusaba umuchumbo yo iga Nyaribani Masaba Dr. Daniel Manduku Kochia korora agati ya magendera ria tikate ase bunge iga ya Nyaribani Masaba ane mono chipara chirichi tikate chinsemo ao kocheko baretera bo iga estima ase binyoro biri bitabwati estima ikarabo iga bamenta goteba bo iga aba assistant chief abo iga bagambi gochikoroseri kwa chio bisi ase bakobera Niko tu amusabiro mheshimiwa Manduku atoroseri chio bisi chetu chaba sub chief mbabwati obviously baba correct ba kutumikira saba na njo wao ande gento kende twasaba epasa likurwaria sa ruete ndo matera na ruete abana kusi bakiro mundu akanyora ande tigatomente ende igoro mono kubwaria sare nge ande apura wangu kwenda mwana sports
Sports mheshimiwa kweli vya sana. Asianza watu tuna meeting ya sana. Na bwana ndio support ya talent. Ni vijana bila biongo support vile. Mwana employment na runade banga. Yote ni machigasi. Mbachi wanyonde. Ekarabo igaba menya baigaba nyara gukana umuroberio CDF toche kuruswa saba chumbe sengenjongo umuroberio igana orogerera magendro korekanire chinsemo chiagusi karabo igaba umuroberio iga okagere kogendera mambia abwase gwodieria ichuni nechibe cia CDF wako chiuturaisiwia aso muswada obekwa parliament nga ekina gekabugo already nga by the year 2026 nga CDF teba sako sis kororekana kaki togo teba bagende bakora adjustment parliament naende ekore bill yenyamendi CDF ebe ase machinery gonare goteba ritangani nga CDF yakore gasiringia gite kiri tigara so muchumbe taria magana ba tenga banye bagane egende iguraria asiksaga Ripoti riketa seni kiage tembe kuruga igase chiseme chiga tia Nyaribani Masaba erieta liane igongoro kwa Dan Musungu Mwanjo muligereri abo no togo chira asenseme ya kabiri studio tunyara kwa tokonyora obo semi bwa gatembe korwase omugaka ochoi nyambasura Bagaka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome mangana mazu bangina ninjo omwezi kubyo geshuria omwezi kubyo kerumyo mino omwezi kubyo kerumyo mino ne mande karago jaita data ragera no monto mino kole ne riba kana ne kole ne chinguru aye chinguru chubwate no kwenya ro kubwate goke kanchiere konya abantu ba mino ne naye baraja kugutugeka nabweke gusikero ntiga kuragera bweka amande kana umuntu mino gurukaraga asirire abantu mwari kubeka ireko ni nurende ya matere go cyana bosaigo omwezi kubye gechuria omwezi kubyo kerumyo mino omwezi kubyo kerumyo mino nere mande kana go chaita orio mino nere riyanda igo genda kabamo ikine gintu gekoreta abantamo nore kenye ngimeyo none gusiye ito abantu kabamo tikamangana ndiyo kuna chaba ne bitingiro nabo yarenge igo bona Bagaka ninjo gatembe ninjo dorome mangana mazu bangina ninjo Mwanjo mo ligereri togendrete nigo omo wasiri bwechisemi musike Julius Migosio Gamba anaraka baga gutarira chiobisi chiomo county commissioner abwe county ya Kajiado kubwa munasi chinsemo chiengong munejira yamwe kwendera kurotota amatemo manna KCSE ayu agendrete senseonsi engima nabo igo niganyara kwa baga wikirana ase school ya Ololaiza eyue gotoka chinsemo chio munenjire yu agendete kurigereria amatemo agende kurotota nonye bikore bigendete kwene kibwa kubwatakana amo no kwendera kwa matemo ayo Gone through all the syllabus that you can see they are composed and they are ready. It is the #1 county school in this county, and I believe, sir, with all authority, this is the best class in this nation. And you can watch this space. They have prepared well, and it's been fun. It's been exciting teaching these young men. Thank you for finding time to be with us, sir. I've looked at the records of Ololaiza High School. This is the first time in our history that we are receiving the most senior person in the Ministry of Education, and it's a great honor to have you. And with this short remarks, let me invite our county director so that he can. na gukorera umwanchwa umurigereri nigo umuraibwense omoske William Samoei Ruto anyaraka baga guchaka etaro ya bene emergency ya South Sudan kubwa mono umochomo nebwense Juba ase anyaraka baga gukora chinkwana egatiaye amo nomo raibwense yue omoske Salva Kiir
machine da? Machine right. Okay. Arabia bata kuno. Thank you very much. Thank you. Thank you very much for welcoming me to Juba. And I really appreciate your invitation. Thank you. Jumurigiriria abuno tugukurira kionga chinsenya ubutuko bwa rero kuri nengwereri bageriga gukwira ngambo ya mono ayesengenjo gwachora kurigiriria ekionga chinsa inye nabo kubwate meroberi yonsi ya Getembe TV na boigo kunyuretu buna nigo tore ase ensemu mutandao gose omo ensemu ya YouTube Getembe TV and Getembe FM nabo kosoro nyaraka bako nyora meroberi yonsi nabo kubwa amangana amaya ncheni gongoro kwa Aaron Ototo nyaingiri Oito baterana ya kuransa mo imenyererio niga koroko uso na makoli na boye kuransa mo ya transmission niga korokwa DJ Atsa nigote Kevin Ongeri na twense to kuganiria obo tukobya